Bang. Kesannya menyenangkan, Pak supirnya nyaman, makanya bikin penumpangnya nyaman. Cukup nyaman, menyenangkan. Jadi nggak berasa tanjakan, belokan, nyaman. Pokoknya ramah-ramah, kompak. Nggak nyambung kemarinnya anak-anak. Oh iya. Bikin anak-anak. Ini salah satu artis, Bu. Oh iya. Artis TikTok. Kan penumpang kami juga ada followers fansnya beliau juga, namanya Paris. Pokoknya recommended. Oh, terima kasih Bapak Abang. Ya, tim sompong. Ayo.